diwrnod, pan oedd Wil yn bwyta'i frecwast, daeth ei dad Hwmffrau mewn â llythyr. Annwyl bawb, gair i ddweud fod Percy ni yn dod i aros atoch chi fory am wythnos, Modryb Hannah. O, grêt! Sut un ydy Percy, Mam? Hogyn o'r dre, Josti. Bydd rhaid i ti fod yn garedig wrtho achos un bach tawel a swil fydd o, mae'n siŵr. Y funud nesa, dyma gnoc ar ddrws y cefn. Wel, helo, Marcy, ynte? Edrych, Wil, dyma dy gefnder, medde Martha. Helo, medde Wil. Be am ddod i chwarae? Wel, medde Martha, pam nad ei di a Percy weld y bloda yn yr ardd ac yna fe fedrwch fynd am dro o gwmpas y fferm? O, hyfryd, medde Percy. Rwy'n hoff iawn o floda. O'r gorau, mam, medde Wil, ag wyneb hir wrth feddwl y bydda rhaid iddo dreulio'r bore'n edrych ar floda. Allan o Wil yn syth. Ond rhywsut, mi faglodd dros droed Percy a syrthio ar ei big ar y llawr. O, gwac! Pig iaw! Llefodd Wil. O, ges ti ddolur? medde Percy. Ond fedrai Wil ddim peidio â meddwl fod cysgod gwên ar ei wyneb. A dyna chi beth rhyfedd, fe gafodd Wil sawl anap yn ystod y munudau nesa, ond chafodd Percy ddim un. Er enghraifft, pan aeth Percy drwy'r glwyd i'r ardd, roedd fel petai heb sylwi fod Wil y tu ôl iddo. Ac felly oedd y glwyd yn glep yn erbyn pig Wil. Aw, gwag am hyd i, aw! Llefodd Wil eto. Ond roedd gormod o ddagre yn ei lygaid iddo fedru sylwi ar y wên fach slei ar wyneb Percy. Wedyn fe alwodd Percy ar Wil i ogleuo rhosyn hynod o brydferth. Doedd o ddim wedi sylwi, medda fo, fod gwenynen wrthi'n yfed neithdar o'r blodyn ar y pryd, a phan ogleuodd Wil y blodyn fe gafodd bigiad. A dyna le fi wedyn, Wil yn gweiddi, O, mhigiaw! Yn uwch nag erioed. A Percy'n chwerthin yn uchel, Mae'n flin gen i, Wil! Mi wylltiodd Wil yn lân. Hogyn tawel swil o dre, ie, gwac, cymer gwac! Ac yna roedd y lle yn sŵn i gyd, a'r ddau'n ymgodymu â'i gilydd ar y llawr ac yn gwechian ac yn rholio nôl ac ymlaen, nes iddyn nhw stopio o'r diwedd ar wastad eu cefnau wedi colli gwynt yn lân. Yna, pan gododd Wil ar ei draed gan feddwl ail ddechrau rhoi cweir i Percy, Fe welodd fod Percy'n edrych arno'n wên o glust i glust. Gwag! Dyna hwyl yn te, Wil! Hwyl? Ia, dwi'n hoffi tipyn o gwffio weithiau, gwag! Ac yna mi welodd Wil nad oedd Percy ddim tamed yn swil, er ei fod yn hogyn o'r dre. Be nawn ni nesa, Wil? Dringo coed neu chwarae pêl-droed neu beth? Wag! Fedri di chwarae pêl-droed? Gofynnodd Wil. Medra, wrth gwrs! Huh! Ac felly ffwr a'r ddau ar unwaith i nôl ffrindiau Wil a chael gêm yn y cae mawr gyda phêl newydd Dic Penmôr. A phan aeth y ddau i'r gwely'r noson honno wedi blino'n lân ar ôl diwrnod caled o chwarae, roedd Wil wrth ei fodd yn meddwl y byddai Percy'n aros gydag ef am wythnos gyfan, a'u bod nhw am gael amser arbennig o dda bob dydd. Nos da! Gwac!